Michael geulamq ma. Aqdir aqnymr, aryamq Sanqpaq Miqyaer bae jaceuq lar ma, Miqyaer jaceuq lar ngar Yeqsur yawzaq ngae, aqma aqda dawq narhaq laer khoermirnae aqdir aqyawf nav aqma aqda dawq ya narhaq mae-awr tiqkawv lof-aer Yeqsur yawzaq ngae-aer sharlar. Yeqsur yawzaq ngae, aqma dawq narhaq. Yeqsur yawzaq ngae, aqda dawq narhaq. Yeqsur yawzaq ngae, Miqyaer dawq narhaq. Yawdzer yawnav dawq narhaq mae. Aqyuif nyir yawqha nar uqduq tanq ma de. Iqnan nuima mawqtaeq yawsiq, nymrshir ngaq nae nyiq tser smr deuq mawrlar ma-aer lawq. Miqyaer aqduimaf bae jawr-ir nar maqnya. Nawr nae ngar, aqnyir taef-aer nae, mqtav yale da laer maqnya dzer. Nawr nae ngar yawmuiq jeq mrnya mae dzer. Aerkhawf, nawr Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer yawqma-anr bae dzeur nar, aqyawf nae aqdui bar pyaeqnaeq laf-awr, aqdui mqtav tavle dar garma-eu dui ngar bae dzer. Miqyaer lafkhoer dzaq ma laq. Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pyaeqnaeq naeqlaf-eu gharduq, tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. อ้าว นักเรียนเข้าเรียนได้แล้วค่ะ วันนี้ครูมีเรื่องจะประกาศด้วย ครบยังคะ อาทิตย์หน้านะคะ เราจะไปทัศนศึกษากันที่เชียงใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ เตรียมตังค์มาคนละ 500 บาทนะคะ เกินได้นะคะ แต่ว่าให้ขาด เหลืออยู่ก็ได้ รถจะออกจากโรงเรียนตี 5 นะคะ ห้ามสายนะคะนักเรียน ถ้าสายก็ออกไปเที่ยวนะคะ โอ้ หมดเวลาพอดีค่ะ Ngar siqnar maqyar baq ngar nae laf-aer ghaq-eu, ngaqbawr ngaq-anr bae arbof mqtaeq gar shir dar saqyur lar laer aer le-a. Ngar-eu khawf maqsiq nya. เฮ้ย กอเอ้ย เฮ้ย น้อง แค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายเลยวะ เหี้ย ใช่ มันติดให้กูอีก 500 บาท ก็คืนแล้วนี่ จำไม่ได้ ได้จะได้เปล่า ไม่ดิ เฮ้ย เรียกมันแล้วไม่ได้ เพื่อนนายไม่กล้องเลยวะ อะไรวะ ใช้สไนป์ ง้อใครไม่เจอผมก็ไม่หรอกฮะ စာရိယ ငါ ချေ ကိစ္စ ရတာ ဒီတော့ပါ Teu nae le, mawr tiq ghaq jawr saef-eu. Tiqpov-aer jawr pov paq-aer, ngaq tiq 50 mawf bi mae le nan nan, uqlaer mae. Ngar khawf noeq saq mir-a, ngaqma uqsar maqdeuq-a le. Erdeuq ngaqma zeu nar yawbae ba-ir mae, ngaqma mawf-aer ngaqma marle nga jeq, uqdui jawr paq nga. Mr ngae jawr-anr saqlaq, shirgar kawv maeq ghawq nya laq. Aqyawf jox-a. Aqyawf aer-eu, aqdirmaf yawqha navluf Sanqpaq Miqyaer nae yarkhaq bi dar-eu jeq. Aqdirmaf-euq zaqnyir paw arnavni hawmuiq lawq, nuima lafkhoer yawnav nar, aqyawf nae iqbax-aer bi tsiqshawr-a jeq. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer yawqma bae laer dzanr nar, aqyawf nae bi tsiqshawr, aqyawf maqdzanr nya tiqjeq maqjav. Lawr beuq sanr ghawqmya laq. Aqdirmaf bi jawr-eu, muiq-eu taf ngar lawq gaq-awq. Aqdirmaf tiq ngar, ngaq-euq tsawrmyanr ghoer mae, nawq tsawrmyanr ghoer ur maqsiq. Tiq-aer-awq sher, aqdirmaf bi sar-eu ngaq tsawrmyanr gar anr laer pyeuf-eu ngar laq tiq-aer. Sher nya guiqlanq sar-awq ngeur mae, aer-awq maqsiq. Gar nawq tsawrmyanr mae laq. Ngaq tsawrmyanr gar mae. Maqdzanr tsoer nga, maqdzanr tsoer nya ngar iqnan gar lar dav nae dzawr-a laer. Aqpoq, nawr gaq laq. Aqjeq mirnae nawr ngaq-euq jawrduq ya lar-awr. Aer, ngar-aq, ngaq-euq daefzir yawmuiq mir-aer, aqcawq-aer dawq ghawq narhaq mir-aer, Kalizaq baqmaf armur khawf dawqcar sheuqghae mir-aer khoermir ya lar ngaq. Teu-aq maqloq-a siq, nawq-eu daefzir Jarlif lafkhoer boftaq lof-aer maqmr bir-aq. Aqjeq mirnae Nawr ngar jawrgar nae irdov-awq. Ngar nawq maqsiq-a. Ir-awq. Aqlawq. Aqjeq mirnae nawr ngaq jawrduq ya lar-awr. Ngar maqgeur-a. Aer-awq, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr duq garma laeqhmq-awr nae, aqyawf ngaq-anr duq shirdanr le mirnae, ngar gar ya lar taq-euq ma. Tsaq mae, nawq-eu tsawrmyanr-aq garjav-awr, nawr ngaq zaqkhav sarzar zif ciq-aq pyeuf nga. Ngaq nymr lar-anr gha naq naq lawr. Ngeur mae laf-eu, aqhur, muiq-ar nya, arsiq arnur dawqtawv, aqhur, muiq lar. Aqbur, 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 nawr gar lar-awq. Aqjeq mirnae nawr ngaq jawrduq ya lar-awr. Ngar maqsiq sheuq ngar, Sanqpaq Yeqsur-aer iqbax sharpyaeq ma ngar, aqyawf, ngar maqjawr shir aqyawf ngar pyaeq naeq mae. Mirda ngar ngaq daefzir jawr-ir mae. Aqsur-aq maqkaq, iqbax bipyaeq myaqzaq tsawrhaq, ghoer-eu gaqzif zaqmyaq dzaeq mae. Nawq nae guiqlanq shar-euq lof-aer ngar iqbax pyaeqnaeq ma. Nawr ngar ngaq nymr lar-awr gha naq naq lawr. Ngaq-anr bae taqnoeq zanq ngar-aq marmar dir pyeuf laf ma. แม้ทีเดียว ไม่ใช่ทุกคนที่ดูดีภายนอกจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ เราสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องได้ แต่ถ้าเราไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า และขอทรงพระองค์ยกโทษให้ เราก็ไม่ได้รับความรอด และไม่ได้เข้าแผ่นดินสวรรค์ แต่บรรดาผู้ที่เชื่อพระนามของพระองค์ก็จะได้